No už natočím. No daj, polož ich tam. Počkaj, ty ho máš opačne, nie? Či tak? Vpredu máš ju? Aha. No, ešte. Držím ťa. Nie, padni tam. Aha. Ale to tvoja ma blokuje. Počkaj, ona zdrhne. Blokuje ma. Aha. To je moja? Áno. No, už sme skončili. Tvoja potopenica, ukáž, hen tu musím nejako moju dať preč. To. Hen tu moju musím nejako dražiť, musím nejako dražiť. Už ide. Hej? Moja zastavila. Dúfam, že ju tvoja potlačí. Dobre. Dobre, keď teraz tvoja ide a moja nie. Ukáž posledný to. Poď. Hodím ti tam telefon. Počkaj, hodím tam kofru. Počkaj. Dobre. Aha, už aj tvoja ide. Aha, frčí. Sakra, nemali sme tam dávať tie one. Prachty, že? Moja loďka sa zatekla. Fúka hen tam vietor a ono to tam ťahá. Namaj. No, už sme skončili. Marek sa netrafil. Tu je to hovno. No nič, už sme skončili. Loďka jedna skončila, druhá tam tiež lezí.